नमस्कार। सौजन्य मिडियाको दैनिक प्रस्तुति कार्यक्रम एजुकेसन प्लसमा यहाँहरूलाई स्वागत छ। हिमालय टेलिभिजनमा दैनिक रूपमा हरेक दिन बेलुकी 6:30 बजे र यसको पुनः प्रसारण अर्को दिन 11:30 बजे यहाँहरूले यो कार्यक्रम हेर्दै आउनु भएको छ। शिक्षा क्षेत्रमा हामीले दैनिक रूपमा यसमा भएका समसामयिक गतिविधि, विकृति विसङ्गति र सकारात्मक कथाहरूलाई यो कार्यक्रम मार्फत हामीले उठाउँदै आएका छौँ। र त्यति मात्रै हामीले गरेका छैनौँ कि देशमा भएका समसामयिक राष्ट्रिय शैक्षिक मुद्दाहरूलाई बहस मार्फत यहाँहरू समक्ष सम्प्रेषित समेत गरिरहेका छौँ। एजुकेसन प्लस, एजुकेटिङ नेपाल ग्लोबली। अब आउनुहोस् आजको प्रसङ्ग प्रारम्भ गरौँ। आजको कार्यक्रममा पनि हामीले एउटा समसामयिक प्रसङ्गबाट रिपोर्ट प्रारम्भ गर्न लागिरहेका छौँ। हेरौँ यो रिपोर्ट। थाइल्यान्डका राजा भूमिदोल र थाई राष्ट्रिय दिवसको अवसर पारी रोयल थाई दूतावासले एक भव्य कार्यक्रमको आयोजना गरेको छ। थाई राजदूत कान्थोङ उनाकुल र उपप्रधान तथा परराष्ट्र मन्त्री नारायण काजी श्रेष्ठको प्रमुख आतिथ्यता रहेको कार्यक्रममा विभिन्न देशका राजदूत, कूटनीतिज्ञ, व्यवसायी लगायतका व्यक्तिहरूको उपस्थिति रहेको थियो। नेपाल र थाइल्यान्डको कूटनीतिक सम्बन्ध स्थापना भएको 50 वर्ष नागिसकेको छ। बुद्ध धर्मावलम्बीहरूको बाहुल्यता रहेको थाइल्यान्ड र नेपाल बीच धार्मिक, सांस्कृतिक सामिप्यता छ भने लुम्बिनी विकासका लागि थाइल्यान्डले ठूलो सहयोग गरेको छ। यसबाहेक आयात निर्यात, पर्यटन जस्ता क्षेत्रमा समेत दुई देशको सहकार्य हुँदै आइरहेको छ। यसैबीच थाइल्यान्डका राजाको 50औं जन्मोत्सव तथा थाई राष्ट्रिय दिवसको अवसर पारी थाइल्यान्ड दूतावासले एक कार्यक्रमको आयोजना गरेको हो। एजुकेसन प्लस, एजुकेटिङ नेपाल ग्लोबली। दर्शक, अहिले तपाईहरू हिमालय टेलिभिजनमा दैनिक रूपमा सौजन्य मिडियाको प्रस्तुति कार्यक्रम एजुकेसन प्लसमा हुनुहुन्छ। यो कार्यक्रममा हामीले विविध समसामयिक शिक्षा सम्बन्धी विषयवस्तुहरू यहाँहरू समक्ष पस्किरहेका छौँ। अबको प्रस्तुतिमा अहिलेको एउटा शिक्षा क्षेत्रको यथार्थ झल्किने एउटा रिपोर्ट राख्न लागिरहेका छौँ। चीनका विभिन्न प्रकाशन गृहहरूको सहभागितामा चिनिया पुस्तक प्रदर्शनी 2012 आयोजना गरिएको छ। 700 भन्दा बढी विभिन्न विधाका पुस्तकहरू समेटिएको उक्त प्रदर्शनीमा चीनका 30 सदस्यीय टोली नेपाल आएका छन्। जनगणतन्त्र चीनको प्रेस तथा प्रकाशन विभागले प्रायोजन तथा तिब्बत प्रेस तथा प्रकाशन ब्युरो, तिब्बत पिपुल पब्लिसिङ हाउसले सहप्रायोजन गरेको उक्त प्रदर्शनीको उद्घाटन माननीय शिक्षा मन्त्री दीनानाथ शर्माले गर्नुभएको थियो। आज मलाई चाइनिज पुस्तकहरूको प्रदर्शनी 2012 को समुद्घाटन गर्ने अवसर दिनुभएकोमा आयोजक मित्रहरूलाई हार्दिक धन्यवाद दिन चाहन्छु। यस पुस्तक प्रदर्शनीको शानदार सफलताको हार्दिक शुभकामना व्यक्त गर्न पनि चाहन्छु। साहित्य र संस्कृतिलाई बुझ्ने र त्यो सम्बन्धलाई प्रकाश गराउने मात्र होइन, यस प्रकारका कार्यक्रमले एकापसका भावनाहरूलाई बुझ्ने, एकापसका समस्याहरूलाई बुझ्ने र सामूहिक रूपमै हाम्रा समस्याहरू, हाम्रा भावनाहरूलाई समाधान गर्नको लागि महत्त्वपूर्ण सघाउ पुर्याउने छन् भन्ने पनि मलाई विश्वास छ। कार्यक्रममा मन्त्री शर्माले नेपाली युवाहरूमा चाइनिज भाषाप्रति क्रेज बढ्दै गएकोले त्यस्ता प्रदर्शनीले दुई देश बीचको सम्बन्धलाई अझ मजबुत बनाउन सक्ने कुरा व्यक्त गर्नुभएको थियो। हाम्रो देश बुद्धको जन्मभूमि हो। चाइनामा लाखौं करोडौं जनताहरू
बुद्ध धर्मप्रति आस्था र विश्वास राख्नुहुन्छ। त्यहाँका जनताको भावनालाई त्यहाँको सरकारले राम्रोसँग बुझेको छ। त्यसै कारणले बुद्धका विभिन्न प्रकारका मूर्तिहरू, प्राचीन मूर्तिहरू, विभिन्न प्रकृतिका विभिन्न आकृतिका प्राचीन मूर्तिहरू चाइनामा प्रदर्शन गर्न र बुद्धलाई परिचित सम्बन्धित आस्था र विश्वास राख्ने व्यक्तिहरूको बिचमा पुर्याउनको लागि चाइना सरकारले नेपाल सरकारलाई अनुरोध गरे। केही समय छिटै नै केही समयपछि नेपालका महत्त्वपूर्ण प्राचीन बुद्धका मूर्तिहरू चाइना लगेर विभिन्न सहरहरूमा प्रदर्शन गर्ने निर्णय सरकारले भर्खरै गरेको छ। चाइनिज सरकारले नेपालको शिक्षाको विकासको लागि महत्त्वपूर्ण सहयोग गर्दै आइराखेको छ र आगामी दिनहरूमा त्यस प्रकारको सहयोगको निरन्तरता झन् बढेर जानेछ। त्यसै कारण नेपाल सरकारले अङ्ग्रेजी भाषालाई जस्तै चाइनिज भाषालाई पनि प्राइमरी एजुकेसनदेखि नै अध्यापन गराउन अवसरहरू प्रदान गर्ने नीति लिएको छ। नेपाल र चीनबीच रहिआएको मैत्री तथा सांस्कृतिक सम्बन्धलाई राष्ट्रिय प्रकाशन मार्फत अझ सुदृढ गर्ने र दुई देश बीचको आपसी सम्बन्धलाई वृद्धि गर्ने उद्देश्यले उक्त कार्यक्रम आयोजना गरिएको चाइनिज राजदूतले बताउनु भएको छ। Of friendly neighbors linked by mountains and rivers. The traditional friendship of two peoples began in cultural exchanges. Faxian Xuanzang, master monk of ancient China, and the Princess Rikuti of Nepal and the architect Adiko were great messengers of our friendship, who lived milestone in the history of China-Nepal relations. In recent years, with the deepening of comprehensive partnership of cooperation between China and Nepal, bilateral exchanges and cooperation in fields of culture shows unprecedented momentum of development. Especially at the beginning of this year, Premier Wen Jiabao paid a successful visit to Nepal. Our two countries' leaders announced this year as friendly exchange year, a strong impetus to the development of cultural exchanges between our two countries. Chinese government has always cherished traditional friendship of Nepal and attached great importance to the development of a comprehensive partnership of cooperation with Nepal. Over the years, the two countries have always mutually understood, mutually trusted, and mutually supported. Run and the deep friendly relations of multi-fields continue to develop as a model of friendly coexistence between countries in the international community. I believe that China's rapid development is bound to bring more opportunities for mutual beneficial cooperation between our two countries. With development of era and changes in the situation, China-Nepal relations will also be advanced with the times. Let us continue to create better tomorrow for the common interests of our two countries and two peoples, for peace and development of two countries hand in hand. Education Plus. Educating Nepal globally. कार्यक्रम एजुकेसन प्लसमा विभिन्न रिपोर्टहरू प्रस्तुत गर्ने क्रम जारी छ, तर त्यसअगाडि यो छोटो व्यवसायिक विश्राम। Are you confused which is the right way? We are here to show the right way. Remember us for better counseling, Japanese language classes, cultural classes, one of the best in Nepal, highest success rate. Come and secure your future. Come once, you will certainly be benefited. पुनः यहाँहरूलाई कार्यक्रममा स्वागत छ। अबको प्रस्तुतिमा अहिलेको एउटा शिक्षा क्षेत्रको यथार्थ झल्किने एउटा रिपोर्ट राख्न लागिरहेका छौँ। हेरौँ यो रिपोर्ट। हाल अस्ट्रेलिया अध्ययनार्थ जान चाहने विद्यार्थीहरूको जमात बढिरहेको छ। यसै अनुरूप अस्ट्रेलियन युनिभर्सिटी, कलेज तथा इन्स्टिट्युसनहरू नेपालमा आई सेमिनार तथा जानकारी गराइरहेका छन्। अस्ट्रेलियन माइग्रेसन एजेन्ट सञ्जीव शर्माले
अस्ट्रेलियन शिक्षण पद्धति र अवसरका बारेमा कार्यक्रमलाई यस्तो जानकारी गराउँदछन्। कुनै पनि पढ्नको लागि तपाईले डिसिसन गर्नुभन्दा अगाडि रिसर्च गर्न एकदम जरुरी छ र यो चाहिँ एकदमै ठूलो मौका हुन्छ र त्यसमा म पनि अहिले भएको हुनाले मेरो जुन 17 वर्षको एक्सपिरियन्स र प्लस स्पेशली अस्ट्रेलियाको माइग्रेसन र इभन लिगल पर्सपेक्टिभलाई हेर्नको लागि म पनि प्रत्येक सेमिनारमा उपस्थित हुनेछु। एक्सपर्ट एजुकेसन भिजा सर्भिसेसले यसै साता म्याक्युरी युनिभर्सिटीका बारेमा सेमिनारको आयोजना गरेको छ। सेमिनारमा तन्वीर सहितले अस्ट्रेलियाका अवसर र म्याक्युरी युनिभर्सिटीका बारेमा जानकारी प्रदान गरेका छन्। In Macquarie University itself, we have 12,000 international students. So overall in Australia, there are more than 5 lakhs international students are studying in Australia. The Australian population is not that big. It is only 23 million people, 2 crores 30 lakhs. So you can imagine that more than 5 lakhs in a country of 2 crore 30 lakhs people. So this country is welcoming international students. The university is based in Sydney. The main campus is located in a place called North Ryde. This university is now currently #1 modern university in Australia, as per the new survey has been done by QS and Times Higher Education Ranking under the age of 50 years old university among the world. So in the QS ranking we are #16, and in Australia we are #1 modern university. So that's the reputation of this university. We are currently having 37,000 students and nearly more than 12,000 international students all over the world, more than 120 nationalities. Being in Australia, I'd like to share that please, before you send your kid, or if you are a student, try to understand there are only 41 universities in Australia. We don't have many universities like US or UK. So when you are going to Australia, please check the university ranking, the university reputation. What is the ranking? You can search in Google, you can find that Australian universities rankings. Please try to come to the top tier universities so that in future you will get a white collar job rather than any job in Australia. नेपाली विद्यार्थीहरूले अध्ययनका लागि उचित गन्तव्य खोजिरहेको बेलामा काठमाडौँमा युनिभर्सिटी अफ वेस्टर्न सिडनीले सेमिनारको आयोजना गरी विद्यार्थीहरूलाई परामर्श प्रदान गरेका छन्। Well, the University of Western Sydney is located in the western suburbs of Sydney. We are quite unique in having 6 campuses, all located in Sydney, so we are a very comprehensive university, having a very wide range of programs for our students. And we can offer everything from medicine and nursing right up to engineering and business, arts, science, information and communications technology. So a very large range of courses, all available at our campuses in Sydney. It's been very good. I've had a very pleasant working relationship with them. I first met them in Sydney in their offices in Sydney, and they've since established offices here in Kathmandu as well, which has been great because it means that I can work with them here. They are one of our authorised representatives both in Sydney and here in Kathmandu. So, you know, somebody who wants to be in touch with the university can come and see Sanjeev here and get the benefit of the information that he has, because we work very closely together both in Sydney and here in Kathmandu. एक्सपर्ट एजुकेसन एन्ड भिजा सर्भिसेजको कार्यकक्षमा आयोजना गरिएको अर्को सेमिनारमा युनिभर्सिटी अफ वेस्टर्न सिडनीका प्रतिनिधिले नेपाली विद्यार्थीहरूलाई युनिभर्सिटी अफ वेस्टर्न सिडनी नेपाली विद्यार्थीहरूको लागि उपयुक्त गन्तव्य भएको बारेमा जानकारी गराउँदै उक्त युनिभर्सिटीमा अध्ययनका लागि आमन्त्रण समेत गरेकी छन्। Australia has a very solid education system. It's a smaller country in terms of population, but we can offer a range of global courses or educational opportunities. So it's not about just coming to a country to learn about that country. It's about learning so that you can actually work anywhere in the world.
for especially the young people who may want to expand. We know that people coming into the workforce now will have many different educational challenges and career changes. So coming to Australia gives them a wide opportunity to work also in a global market. For example, in engineering, studying engineering in Australia allows them to get, if they complete the degree there, they can also work around the world because it's recognized around the world. So it's not just recognized in Australia. In educational terms, there's been a lot of change. And I would suggest that it's in most universities, in Australia anyway, that we offer both face-to-face, because students like to meet their professors and ask questions and also meet other students. But the benefit now is that we're going to more online or blended learning, so that students have a mixture where they don't just sit in the class and are talked at by students. They can actually go online and do learning. They can also interact with students from other countries, other universities, if it's built into the curriculum. So the methodologies lately have changed. Coursework has changed. It's not about sitting in a room anymore. It's about getting information from around the world. We even have things like video conferencing and video links where students can see whole classrooms or professors in a different country, in a different time zone. So you get the best of a lot of different worlds that way. Australia is an English language country, but every English language country is slightly different in their cultural background. The things that students need to realize is that the first 6 months, and I'm going to be perfectly blunt here, first 6 months of coming from another country, it can be very soul-searching, because all of a sudden you're in a foreign environment, so you get a little bit homesick. But the thing is to embrace the differences. Don't lose what you're coming from, because in Australia, and particularly where we are at the University of Western Sydney, there's a lot of Nepalese restaurants and food sources and entertainment sources, but there's also the Australian ones as well. So come, learn a little bit about Australia, but more so, come, be prepared to listen and learn and just watch a little bit and take your time. It's going to take a little bit of time to assimilate and try to get involved in Australian activities with the other students that are there. Expert Education Visa Services अर्को सेमिनार चार्ल्स डार्विन युनिभर्सिटीका बारेमा डिसेम्बर 4 का दिन गर्ने योजना बनाएको छ। Education Plus, educating Nepal globally. आजको लागि विभिन्न रिपोर्ट तथा कुराकानीहरू प्रस्तुत गर्ने क्रम यति नै। जाँदा जाँदै कार्यक्रम एजुकेसन प्लसको बारेमा यहाँहरूसँग केही सल्लाह सुझाव जिज्ञासा छन् भने हामीलाई यो ठेगानामा यहाँहरूले पत्राचार गर्न सक्नुहुनेछ। भोलि अर्को एउटा महत्त्वपूर्ण राष्ट्रिय विषयवस्तु र कुराकानीहरू लिएर उपस्थित हुनेछौँ। तबसम्मको लागि सम्पूर्ण युनिट सहित मलाई समेत एजुकेसन प्लसबाट बिदा दिनुहोस्। नमस्कार।